А, у тебя есть? Нет? Оставься. Мне не надо. Уважаемые коллеги, сегодня вам будут представлены цели, задачи и практические меры по устойчивому развитию туризма, а также почему туризм, турсезон 2022 года будет совершенно другим. Об этом поподробнее расскажет президент Фонда поддержки и развития туризма в Кыргызской Республике Калашникова Елена Анатольевна. Управляющий директор по международным связям и инвестициям Итипаев Кайрат Джанабекович и управляющий директор по связям с государственными органами Каримбеков Абдисаид Мумбаевич. Пожалуйста, Елена Анатольевна, вам слово. Добрый день. Всем спасибо, что нашли время прийти на наш конференция, прийти задать вопросы интересующие по туризму. Я вижу здесь достаточно много присутствующих. Это значит, что туризм жив, несмотря на все ситуации, которые он прошел, несмотря на пандемию, несмотря на ситуацию в мире. Туризм остается интересен всем. И, наверное, вы очень громко сказали, что сезон 2022 года будет абсолютно другим. Мы только начали создавать, скажем так, другие условия для туризма в нашей стране. Это невозможно сделать за один щелчок. И сегодня мы хотим рассказать о том, какие планы нашей организации, то есть это Фонд развития и поддержки туризма в Кыргызской Республике, какие наши цели, на что мы настроены, и, конечно, послушать и постараться ответить на все интересующие вас вопросы. Но, как это принято, да, обычно все начинают с проблем в туризме перед сезоном. Проблем их много. Сегодня мы постараемся не анализировать эти проблемы, а постараемся рассказать, как мы пытаемся их исправить. Правильно или неправильно мы будем это делать, покажет время, потому что сколько людей, столько и мнений, каждый видит со своей точки зрения. И хотим рассказать вам сегодня наше видение развития туризма в Кыргызстане. Все проблемы, существующие у нас, то есть если есть проблемы, значит работа в этом направлении идет. То есть не ошибается тот, кто ничего не делает, и если бы не было проблем в туризме, значит можно было бы сказать, что развитие туристического сектора стояло бы на месте. Все проблемы мы разделили на 4 части. Это проблемы информационные, наверное, они сейчас самые крупные. Информационные проблемы заключаются в том, что о Кыргызстане не знают за рубежом в достаточной мере. То есть у нас полный информационный вакуум внутри страны. Турист, приезжающий в Кыргызстан, не сразу поймет, куда ему поехать, как ему найти, как ему ориентироваться. То есть отсутствие информации внутри страны. Вторая проблема – это, конечно, инфраструктурная. Я не буду говорить, вы все это на виду, вы все об этом видите, все об этом знаете. Третья проблема – это системно-аналитическая проблема. То есть мы не знаем четко, какие исторические, какие культурные, природные памятники у нас есть. Кто-то где-то нашел Куликовскую битву, кто-то где-то нашел еще какие-то памятники, и начинаем их быстро развивать. То есть наша задача сейчас проанализировать, систематизировать, инвентаризировать все культурно-исторические памятники, имеющиеся у нас, не только культурно-исторические, но и природные. Привести это в систему, посмотреть, что и как в первую очередь развивать и для какой страны это будет интересно. То есть если поэт Лебо интересен для Запада,
то мощи апостола Матфея, они интересны, я наоборот, мощи апостола Матфея интересны для Запада, и поэт Лебо интересен для Востока. И, конечно, четвертое направление, в котором мы работаем, это создание комфортных условий для туристической деятельности, для туристического бизнеса. Туризм – это действительно может стать, не может стать, а он станет. Он должен стать ведущей отраслью нашей экономики, и наша задача создать комфортные условия для тех, кто будет заниматься этим бизнесом в нашей стране. Но давайте я, наверное, начну с больших проектов и потом перейду уже к более, скажем так, ситуационным. Решать проблемы параллельно. Вначале мы решаем информационные, потом инфраструктурные. Невозможно, то есть все эти 4 направления нужно решать одновременно, потому что одно без другого не может двигаться, или если это будет двигаться очень долго. Туризм – это очень такая живая, очень активная отрасль, мы должны быть очень гибкими и должны уметь быстро ориентироваться к изменениям, к течению мировых тенденций. Ну, наверное, после пандемии вся наша жизнь стала более гибкая, более быстрая. Наверное, начну вначале с инфраструктурных проектов, которые мы начали, и затем уже перейду к остальным. Но то, что у нас в этом году, то есть мы начали строительство респоинтов по всей стране, сейчас определено 68 точек. Респоинт – это точка отдыха для туристов, путешествующих по нашей стране. Она будет включать для себя туалеты, душевые, небольшие кафе и, скажем, торговые площадки для продуктов той местности, в которой они будут расположены, и, конечно, информация для туристов, то есть это где-то это будут туристско-информационные центры непосредственно живые, и где-то будут это уже электронные дисплеи. Стараемся следовать всем, скажем, новшествам, не то что новшествам, а уже необходимости современной жизни. Там будут точки для зарядки гаджетов, там будут точки для зарядки электромобилей. 68 точек выбирались в тех местах, где обычно туристы останавливаются во время путешествия. То есть эти точки выбирались не там, где есть свободное место для строительства какого-то заведения, а именно удобное для туристов. То есть мы немножко меняем парадигму, мы будем следовать за желаниями туристов, за их надобности, а не, скажем, перестраивать туриста под посещение тех объектов, которые у нас, которые мы решили создать. То есть это также начаты большие проекты, начата релаксация, нет, наверное, возрождение будет правильнее сказать, это санаторно-курортного комплекса по всей стране. Это наши источники, это наше богатство, это то, что мы имеем. И возрождение санаторно-курортного комплекса по республике, во-первых, это увеличит наш сезон и даст много новых рабочих мест. Именно санаторный комплекс будет возрождаться целиком по всей стране. Это не отдельно взятые санатории. Это будет цепь санаториев,
и, скажем так, дотационные будут содержаться за счет прибыльных. Благодаря созданию этой сети мы будем держать уже их на получение, для получения прибыли, будем рассматривать эту сеть в целом. Для этого у нас сейчас работают международные эксперты. Нам нужна именно международная оценка о наших ресурсах. Они должны сделать заключение. Это признанные эксперты, которые имеют вес именно в санаторно-курортной деятельности. Мы ждем их заключения в течение к концу июля о том, здесь мы можем лечить костно-мышечный аппарат, здесь мы можем лечить легочные болезни, здесь мы можем лечить кости, и затем уже на основе этих рекомендаций будет составлен план, что по всей стране, что мы будем строить конкретно, на что будет направлен каждый объект. И уже когда будет создан конкретный план, уже на эти объекты будут привлекаться инвестиции, будут привлекаться инвесторы. То есть обычно, как мы привлекаем инвестора? Ну, приедьте к нам, постройте что-нибудь. А что? А что вы можете? Нет, вначале мы решим сами для себя, что нам необходимо, что поднимет нашу экономику, и уже на готовые объекты будут привлекаться инвесторы. Началась разработка большой зоны отдыха в районе Бишкека, это район Арусая. Это зона отдыха тоже круглогодичная. Вы все видите, как наш город задыхается, какие очереди в альплагерь Аларча стоят летом, особенно в выходные дни, как невозможно туда проехать. Это создание большой зоны отдыха в районе Бишкека. Начата работа над разработкой большого спортивного комплекса в районе Тамги для подготовки и реабилитации спортсменов. И также сейчас начинается, выбраны эксперты, еще не началась, но начнется в ближайшее время. Это разработка зоны отдыха и строительства международного аэропорта в районе города Розаков. И уже в заключении будет разработана зона туристический кластер в районе Каракола. Это то, что касается больших проектов. В наших планах в этом году поставить все указатели к историческим, природным и культурным объектам по стране. И в этом году мы посмотрим, соберем информацию со всех регионов. Это, конечно, наша боль, дороги. Но дороги не наша компетенция, строительство дорог между объектами. Наша компетенция – это дороги именно к туристическим объектам. Это будет строиться уже не за счет фонда, но мы будем, скажем, инициаторами этого. То, что касается информационного блока, начата большая работа по продвижению Кыргызстана. В первую очередь мы задействовали имеющийся у нас инструмент, это как наши загранучреждения, снабжаем их фото-видеоматериалом и расписали план работы со всеми загранучреждениями. Вначале по плану этой работы уже провели 2 роуд-шоу по презентации Кыргызстана в Дубаях и Индии, и следующий шаг в июле – это Корея. Это Корея, то есть Россия мы проводим, но не сильно массово, не сильно активно. Посмотрим, что будет к осени. Идет по системно-аналитическому блоку. Сейчас у нас проводится инвентаризация всех культурно-исторических объектов. Начали работу совместную с организациями по все-таки
налаживанию статистического учета, то есть вы прекрасно понимаете, без анализа предыдущего нету движения вперед, нам нужно понимать, где мы находимся, нам нужно понимать реалии. И, конечно, нормативно-правовая база – это очень важный аспект, по которому тоже идет работа. Сейчас мы пытаемся залатать, в первую очередь, сейчас мы начали латать те дыры, которые вообще, те болевые точки, скажем, снять боль, и уже по окончании сезона начнем осуществлять более глубокие вопросы. Идется работа по получению, по выдаче погранпропусков, да, в пограничные зоны, если кто не знает, у нас достаточно большая часть, скажем так, культурно-исторических природных объектов находится в погранзоне, и для этого туристам, прибывающим в Кыргызстан, необходимо получать пропуск. Это была головная боль в течение 30 лет. Для того, чтобы, например, посетить озеро Санкуль, да, которое становится наиболее популярным, или наш знаменитый Хантенгри, нам и туристам нужно получить погранпропуск, то есть погранпропуск получался декларативно в течение 3 дней, но реально это доходило до месяца. Естественно, если турист приехал в Кыргызстан, я хочу поехать на озеро Санкуль, подожди, дорогой, 3 недели, пока ты получишь, то уже развернется. Сейчас мы выстраиваем эту работу и надеемся, что к концу июля это облегчится и будет получаться за 1 день в ЦОНах, и уже к концу этого года наша задача сделать онлайн-получение погранпропусков. Та же самая работа ведется для получения регистрации иностранных граждан, это тоже проблема, она такая невидимая, то есть, например, туристы, приезжающие на Иссык-Куль из Узбекистана по нашему законодательству, должны зарегистрироваться в течение 5 дней, то есть они приехали на 5 дней, и из этих 5 дней они как минимум день, а то и 2 тратят на получение регистрации, выставив в ЦОНах огромные очереди. Сейчас мы тоже ведем работу над получением регистрации для иностранных граждан онлайн. Далее ведется работа по комфортному налогообложению в туристической зоне, ну и, конечно, большая работа по землям. Вы, наверное, слышали, что это давно уже идет, то есть для выделения пастбищных земель, для использования их в туристических целях. То есть сейчас немножко мир повернулся, и тенденциям данного направления мы должны следовать. Все больше стремятся на природу, все любят глэмпинги, кемпинги, но наша страна – это пастбищные земли, то есть создание глэмпингов, кемпингов и мест отдыха, они все приходится на пастбищные земли. Пастбищные земли, как вы понимаете, выделяются у нас только сроком на 5 лет. Ни один инвестор не будет вкладываться в очистные сооружения, ни один инвестор не будет делать большие вклады в скважины. То есть, когда у него земля выделена на 5 лет, и сейчас мы пытаемся как-то наладить. Я думаю, что до конца... Не буду обещать, до какого времени. Я уже много раз обещала, что и мне много раз обещали, что вот решим этот вопрос. Но работаем в этом направлении. Есть еще... Сейчас ведется большая работа над созданием экотроп. То есть у нас горы, у нас интересные маршруты. Люди, приезжающие в Кыргызстан, приехавшие в Аламединское ущелье, в Высокоту, они встали на тропу и не знают, куда идти. Это тоже отсутствие информации, отсутствие
мусоросборников, отсутствие туалетов. То есть наша цель оборудовать тропы по стандартам ЮНВТО. Это здесь мы убиваем двух зайцев. Во-первых, мы попадем в реестр ЮНВТО, где есть тропы для активного вида отдыха. Обычно как это происходит, то есть сейчас весь мир за здоровый образ жизни, они открывают список стран, рекомендованных ЮНВТО, где есть возможности для здорового образа жизни, для активного отдыха. Кыргызстана, к сожалению, там нет. И сейчас мы должны войти в этот реестр. Для этого мы должны создать стандартные условия для активного образа жизни. Ну, наверное, это коротко о нашей работе. Какие есть вопросы? Давайте, наверное, начнем вопрос-ответ. И если мои коллеги хотят что-то дополнить, то, пожалуйста. Можно, Барат Жанбекович, на кыргызском, пожалуйста, на кыргызском языке. Саламатсыздарбы. Мен кыргызча айтып коеюн. Биздин фонд түзүлгөнүнө туура 100 күн болду. Кандай жетишкендиктер болду. Туризмде өнүктүрүү колдоо фонду бул акционердик ачык коом. Ачык акционердик коом. Эң негизги максатыбыз бул биздин кыялды орундатуу. Кандай кыял? О кыргыз туризми аркылуу ар бир кыргыз жараны сыймыктанышыбыз керек. Мен ушундай мамлекетте, ушундай жерде, ушундай элдин арасында жашайм деп сыймыктануу менен ушундай кыялды биз орундаталы деп атабыз да. Эми элестетиңиздер. 2030 дейли. Учак учуп кондо. Аэробекеттен чыктыңыз. Баары таптаза. Жашыл коридор. Лайтбокс. Эч кандай мындай орой мамиле жок. Чегарачылар сизди жылмайып тозуп, сервис менен тозуп алды. Инфо деск деген бар. Карап, ошол жерде тур продуктылар бар, тур гидтер бар. Ошолор менен маалыматты алып чыксаңыз аэробекеттен, ал жактан шаттл бастар болот. Кааласаңыз ошо аэропорттон Көлгө барасыз, карасаңыз Бишкекке барасыз. Электромобилдер иштейт, таксилер. Анан каалаган жатаканаңызга келип Бишкекке консоңуз болот. Ал жатаканадагы абдан туруктуу, таза, жакшы мамиле, сапаттуу деңгээлде. Кааласаңыз 3 жылдыздуу, 4 жылдыздуу, 5 жылдыздуу мындай жакшы мейманканаларда жайгашып, анан ошо тур пакет менен колдонуп эс алсаңыз болот. Санаторийлерде, курорттордо. Мына азыр башта биздин фонддун президентибиз айткандай, Елена Анатольевна айткандай, бизде ошондой максат, 3 максат турат. Ушуну кыялды ишке ашырыш үчүн кандай максаттар? Биринчиден, туризмдин агымын көтөрүү Кыргызстанга. Экинчи максат, жана инфратүзүмгө улуттук мааниге ээ болгон проектлер туризмдин тармагында, ошолорго инвестиция тартуу. Анан үчүнчү максат, ыңгайлуу шарттарды түзүп берүү. Бул ыңгайлуу шарттар биздеги Кыргызстанда жергиликтүү туроператорлорго, туристтерге, жөн эле ички туристтерге, жарандарыбызга ыңгайлуу шарттарды түзүп берүү. Минимум бюрократия, эффективдүүлүк, ачыктык, ушундай принциптер менен биз иштейбиз. Биздин акционердик коом азыр буйруса корпоративдик башкаруу системасын ишке киргизип атабыз. Азыр айтылган, өзүңөр барыңар билесиңер, 1 миллиард уставдык капитал деп сом менен айтылган, 30% алдык транш менен. Бул акчалардын баары азыр экскиздик проекттерге, талай иштерине, мына эсеп кысаптардын баарын чыгарганга, бизнес план түзүүгө, жанагындай инвентаризация жүрүп атат. Ошолордун баарына кетчү акчалар, каражаттар. Анан мына 3 максатты белгилегенде бизде 4 багытта 4 мындай шарттуу 4 блокту белгиледи да Елена Анатольевна. Анан ошого 4 багытта иш алып барабыз.
иш аракеттерибиз. Бул маркетинг, экинчи долборлоо, үчүнчү инвестиция тартуу, төртүнчү жакшы жагдайларды түзүү. Лобби деп коет го англис тилинде. Ушу 4 иш аракетти алып барууда биз ошо Кыргызстан жөнүндө мисалы үчүн англис тилдүү маркеттерде Кыргызстан жөнүндө англис тилинде мына командабыз менен 2 жолу роудшоу кылып өткөрдүк. Мына жакынкы чыгыш регионунда Дубайды билесиз, Араб Эмиратындан жакынкы чыгыш бул Индияда. Азыр мына кандай натыйжага жеттик? Индияга барганда 2 шаарда өткөрдүк роудшоуда. 400 киши уюшулган тур пакетке сатып алууга уже мына келебиз деп атат июлда. Бул 100 миң доллардан кем эмес акча. Биз өзүбүз багы турист болуп эле жыргап жүрө берет экен деп ойлобоңуздар. Ал жерде күн көргөн жокпуз, багы отелден мейманканага барып, ысыкта ошол жерде биз Кыргызстанды тартуулап, биздин жергиликтүү ошол жакта биздин дипломаттар дагы чоң ыраазычылык айтмакмын, аябай жардам берип атышат колунан келишинче. Мына ал жерде сезон тропикалык климатта билесиздер, абдан ысык. Азыр мына ошол эле Эмиратта болсо 45-50 градус ысыгып атат. Алар да келебиз деп атат. Мына биздин видеороликти бекер арабча которуп, бекер ошо көбүнчө ал жактагы массалык каражаттары мамлекеттиктен да ошолор аркылуу көрсөтөбүз дейт. Тааныталы дейт. Анан инфотур өткөрөлү дейт алар дагы онлайн. Анан буйруса ошо иштерибизге мына жакшы 3 айга жетпеген мөөнөттө биз мына ишибизди апрелден баштадык да, операциондук ишибизди. Команда топтоп, анан офисти даярдап, анан бунун баары иште. Анан ошондо ошо 2 роудшоу, азыр 3-чү роудшоуду Кореяга даярдап атабыз. Проектлерди азыр мына бышырып аткан кезибиз, бул экинчи багыт ишибиз. Бул проектлер мисалы үчүн көбү сурайт биздечи, силер каржылайсыңарбы же грант бересиңер, кредит бересиңер? Жок, биз грант, кредит бербейбиз. Бизде өзүбүздө саналуу эле чектелген каражатыбыз бар. Бирок сиздер келсеңиздер, биз багыттап беребиз. Кеңешибизди беребиз. Мына бизнесман мындай түзүлөт, мындай иштесек болот депчи. Мына менин шеригим Саид мырза Елена Анатольевна менен региондордо жүрөт. Мына жергиликтүү бийликтер менен жолугуп, мына бүгүн эрте менен 5:30 туруп алышып, буякта жерди да көрүп келишти. Бишкектен алыс эмес. Кайсы жерде кандай жер тилкелери бар, ал жерде эмне уюштурсак болот деп, мына азыр иштерди жүргүзүп жүрөт. Бул жерде ошо проект долборлоо маселесинде эксперттерди да тартып атабыз. Мына дүйнөдө атагы чыккан 2 эле мамлекет бар да, туристтер жакшы тейлеген. Туркия менен Таиланд. Ал жактар менен да иштерди жүргүзүп атабыз. Чехия менен да азыр суранып атабыз. Жастык катты санатория, курортторду бизди мындай иштеткенге, технологияңар кандай, жок дегенде келип окутуп бергиңиздер деп суранып атабыз да. Анан үчүнчү мисал үчүн биздин багытыбыз бул жанагы айткандай инвестиция тартуу. Инвестиция тартуу мындай келе калбайт экен да, айтсаң элечи. Бул деген кепилдик сурайт экен, ачыктык сурайт экен, эффективдүүлүктү сурайт экен. Ошон үчүн биз айтып атабыз, бизде экономика министрлиги 100% өзү акционер. Биз болсо ошо аткарабыз да. Биз стратегиябызды, бюджетибизди ошо акционерден бекитип алганбыз. Анан инвесторлорго биз айтып атабыз, мына велосипедти ойлоп тапкан жерибиз жок, дүйнөнүн жүзүнүн баары ушинтип иштейт экен. Келсеңиздер, мына бизге мына корпоративдик башкаруу системасы бар, акцияны сатып алыңыздар. Же болсо чогуу сиздер менен фонддун астында ишкана түзөлү. Ошол жерде сиздин өкүлүңүздөрдү бериңиздер, башкарсын депчи. Анан эртеңки күнү могу экотроптор жөнүндө сөз болуп атат, шаттл бастар жөнүндө сөз болуп атат, респойнттер жөнүндө сөз болуп атат. Булардын баары башкаруучу жеке сектордон чогуу биргелешип башкарышыбыз керек. Биз өзүбүз түздөн түз башкарганга ресурсубуз да жетпей калат да. Мындай чыккандачы. Эми азыр сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз. Мамлекеттик жеке өнөктөштүк жолу менен иштесек болот. Же биргеликтүү ачык же жабык акционердик коом түзүп иштесек болот. Силер акционер болосуңар, келе иштегиле. Ана кирүү чекити, иштөө жолу, шарты, чыгуу жолу. Жакпай калса акцияңызды сатып,
фондалык биржа аркылуу чыгып кете берсеңиз болот, же бизге сатыңыз. Реестр держатель деген бар, центральный депозитарий деген бар. Бунун баары мыйзамда бар. Бул практиканы иштетишибиз керек. Тышкы инвесторлор, ички инвесторлор мененчи. Анын 4-чү багытына туура айтып атат. Биздин президентибиз биз азыр жеңилдетүү, пандемияда көбү кыйрап калды да, туркомпанияларчы. Анан алар жанданыш үчүн бизде мына Казакстан, Өзбекстандын туроператорлору менен атаандаш болуш үчүн биз жеңилдиктерди киргизели деп атабыз. Мына 2% оборотуңдан төлөсөң, накалай эмес жүргүзсөң, акча 2% эле төлө деп атабыз. Эгер накалай жүргүзүп иштетсең, 4% төлөйсүң деп атабыз да. Туроператорлоргачы, аларга кичине убакыт бериш керек, көтөрүш керек да. Бизде туроператорлор күчтүү болсо, ошончо туристтерди кабыл алганга өзүнүн жөндөмү да көтөрүлөт, сервистин сапаты да көтөрүлөт. Анан элге айтып койду элем, Индия эле деп атасыңар, 10 000 турист келген атат деп айтып атасыңар деп атасыз. Бир 10 000 чейин туристти бизге ошого Нью-Делидеги Salve Promoters деген өнөктөшүбүз убадай берип атат да. Быйылкы жылы 10 000 чейин алып келгенге аракетимди көрөйүн, силердин тур пакетиңерди сатайын. Анын тажрыйбасы бар экен, ал орус тилдүү адам, мурун Россия менен иштеген экен, азыр болсо Кыргызстан менен кел иштейин деп атат. Бул уюшулган туризм. Уюшулган туризм бул өткөн жылдагыдай эмес, багы транзиттик жүргүнчүлөр келип көлгө түшүп, жана Пакистандын жарандар болбоду эле, билесиңер, А бул жолкусунда уюшулган деген кандай? Ошо гид тозо болот, ошо өзүнүн транспортуна отургузат, мейманканага жеткизет, берчү тамагын берет, көрсөтүүчүлүгүн көрсөтүп, акчасын алып кайра кетирип учуруп. Анан акыркы нерсе айтып коючу, мына маалымат катары өткөндө Садыр Нуркожоевич дагы бир чакырык айтты эле, бизде мындай деди да, мамилебизди тондошубуз керек депчи, туристтерге болгон. Сөзсүз эле алардын акчасын алып, же болсо тоноп, чаап кылбай, орой мамиле кылбай, өзүбүздөн баштайлы, сылык бололу депчи. Бул туура да. Анан театр илгичтен башталат дегендей, туризм ажаатканалардан башталат. Эч кандай уяты жок. Бул табият да. Биз ошо туалеттин революциясын өзүбүздүн аң сезибизде жасашыбыз керек да. Туура респойнтторду курушубуз керек. Ошо респойнттор деген бул коомдук ажааткана болгону менен ал жерде дагы сатууга мүмкүнчүлүк дүкөнчө болот, туристтик борбор болот. Ошол жерде силердин гаджеттериңерди электр тогу менен толуктап алсаңар болот. Электромобилди болгула, аларды дагы толуктап алсаңар болот. Ошондой бир ушундай Ташрабаттын сыртына окшоштуруп дизайн кылып эскизный проектисин чыгардык. Азыркы күндө куручу компанияларды дагы тендер аркылуу белгиледик. Буйрулса 21-ин быйыл курганга аракетибизди күчүбүздү жумшап атабыз. Ошон үчүн силерден урматтуу ишкерлер, урматтуу журналисттер, урматтуу жарандар, атуулар колдоп бериңиздер. Түшүнүп, кайра силердин проектиңер келсе, кайра талкуулайлы, сүйлөшөлү. Биз дайым ачыкпыз. Рахмат. Сейчас микрофон поставить. Саламатсыздар, урматтуу журналисттер. Мен кыска бир нерсеге токтолуп кетким келип атат. Бизде коллегам Кайрат мырза, Елена Анатольевна толук маалыматты беришти. Мен бир гана моментте эстетейин. Бир эл аралык чөйрөдөн кызматташып, активдүүлүктөн сырткары бизде азыр Елена Анатольевна менен чогуу биргеликте биз Лейликтен баштап Караколго чейин жергиликтүү бүт Кыргызстанда 6 областта жолугуш өткөрдүк. Бир гана Чүй областы калды. Чүй область боюнча график боюнча кийинки жума өткөрөбүз буюрса. Ал жакта мына Баткен, Жалал-Абад, Ош, Нарын, Талас, Ысык-Көл областтарында бүт айыл өкмөттөрдүн башчылары менен, акимдер менен, анан эң негизги тур компаниялардын, тур операторлордун өкүлдөрү менен, бизнес өкүлдөрү менен, ошол эле бизде жана орган өкүлдөрү менен, укук органдары менен жолугушуулар өтүп, биз ошол өзүбүздүн максатыбызды, фондубуздун кыла турган иштерибизди, быйылкы аткарыла турган проекттерибиз боюнча маалымат берип, негизгиси жергиликтүү ошол тур операторлордун сунуштарын алдык.
Бізде мамлекет тараптан қандай шарт түзіліш керек, эмнелерге көңіл бурулуш керек бүгүнкүндө қандай жардам керек болот. Ошонун бардык маалыматтарды топтоп, анализ кылып, Кудай буйруса, азыр бизде ошол ар бир областтар менен, алыскы райондор менен айлык өндүрүм деңгээлине чейин кызматташуулар башталды. Жогоруда Кайрат мырза айтып кеткен, ошол 30дан ашык бизде проектибиз бар, быйылкы жылга пландалган. Анын ар бирини, алар социалдык проекттер, анан инфраструктуралык проекттер деп бөлүнөт. Көбүнчө мамлекет милдеттүү түрдө кылына турган проекттерге биринчи кезекте ошолорго басым жасап атабыз. Анткени жеке сектор билесиздер, алар жеке максат бул жеке секторго шарт түзүп беришибиз керек. Алар өзү жумуш ордун түзүп, коммерциялык максаттары бар. А биз болсо мамлекеттик подход менен, мамлекеттик жанагы мамиле менен барып, ал жака шарт түзүү менен биргеликте мамлекет кыла турган ушул туризм багытындагы проектлерди шартта жаратып беришибиз керек да. Эл аралык чөйрө менен биргеликте эле ошол эң алыста эч ким барбай турган айылдарга чейин жетип, ошол жергиликтүү элдин дагы суроо талаптарын угуп, ошого жараша өзүнүн концепцияны, аналитиканы, жакшы бир сунуштарды чыгарып атабыз да. Бир айдын ичинде боло турган ушундай жумуштар. Мына бүгүн эртең менен эле бир мисал келтирип кетейин. Елена Анатольевна биздин фонддун президенти менен саат 5:30-да, анткени убактыбызды ушундай жетишпейт экенбиз деп, саат 5:30-да чуңкур жакка чыктык. Ал жакка чыгып, жайыт комитеттин төрагасы менен Алардын районунун бир топ жерлерди көрүп келдик да, жанакы кемпинг, глэмпинг куруу максатында бизге тааныштырып беришти. Биз убакытты ушундай пайдаланалы депчи. Чындап бүгүнкү сезон убактысында биз мындай дем алып же выходной ала тургандагы убакыт эмеспиз да, ушундай бир активдүү иштер жүрүп атат. Эми негизги суроо жооп өтөлү. Сизге чоң рахмат. Спасибо. Пожалуйста, ТРК «Мир», Аида. Скажите, пожалуйста, по поводу респоинта. Вы говорите, что в этом году 21 точка будет. С какой области вы начнете, где конкретно это будет? И по поводу шаттл-басов, кто ими может использоваться? То есть любой турист или будет в рамках какого-то пакета, и чем он будет отличаться от обычных частных перевозчиков? Дешевле или как? Давайте я, наверное, начну с крайнего вопроса, пока не забыли, да? Шаттл-басы, то есть вы знаете, что у нас из аэропорта, в принципе, невозможно ни на чем уехать, кроме как на такси. Это будет обыкновенный, скажем так, автобус, который будет ходить экспрессом без остановок из аэропорта в город строго по расписанию. То есть остановка, расписание, грубо говоря, 6, 6:30, 7, 7:30. Там расписание выстраивается, частота расписания будет под рейсы выстраиваться, но это будет билборд, где написано расписание на остановке. И сейчас не сразу мы не успеваем, но где-то через 2 месяца билеты можно будет купить онлайн и так в автобусе. Стоимость — это обыкновенные бусики 18-местные. Их разница от общественного транспорта, то, что это безостановочный, то, что это четко по расписанию, что это четко сидячие места, да, которые пронумерованы. Стоимость ориентировочная из аэропорта до города 150 сомов. А до Каракола тут пишут, что... До Каракола, то есть стоимость будет немного дороже, чем на маршрутках, но тоже отличие, то есть что это будут по расписанию, не так, как набрался автобус и поехал, то есть это будет по расписанию, это будут определенные точки остановки, нигде остановился, нигде это будет с информацией по туризму Кыргызстана в течение всей дороги, это будет не гид сопровождающий, это будет видеоконтент, и ну, попробуем. Также будут билеты онлайн, то, что я пропустила. Это то, что касается GoBus'ов, то есть то, что касается респоинтов, 68 штук, нам нужно было сделать их все вчера, вы все прекрасно понимаете, поэтому долго очень работали, все равно у нас бюрократическая машина над получением документов, где-то получили, не получили. Сейчас одновременно начинаются строить 68 точек, мы выбрали подрядчика на юге отдельно и подрядчика на севере отдельно, чтобы могли сразу строить. То есть планируем, к сожалению,
за 1,5-2 месяца к августу запустить. Точно на сайте можете сказать, я знаю, что будет в каждом регионе, то есть это сейчас строится 3 в Нарыне, 3 в Волжской области, 2 в Джалалабадской, по-моему, 4 в Иркутской, чтобы просто не вводить заблуждение точный список, но это все есть на сайте, можно посмотреть. То есть все точки строятся одновременно и продолжается работа по освоению следующих точек. Я скажу, что точки определенные, это не окончательный результат. Сейчас мы ездим по регионам и общаемся именно с туристическим бизнесом, они нам дают новые и новые точки. Мы ждем те точки, где именно останавливаются туристов. Еще раз хочу повторить, мы делаем эти респоинты неудобные для администрации, а мы эти точки делаем удобные для туристов. То есть, если есть какие-то предложения, то, пожалуйста, ждем и будем дополнительно вновь. И сама сама идея, RestPoint строит это вернее, фонд строит это на государственные деньги. Эти проекты окупаемые модель, то есть как вернутся деньги. Наша задача передать их в частный бизнес. Сейчас модель выстраивается, мы нанимаем управляющую компанию, потому что вы все прекрасно понимаете, построить это полбеды, да, построить это несложно. Главное, чтобы эти респоинты не умерли через месяц или через 5, когда Аким поменялся, или настроение, чтобы они работали самостоятельно, чтобы они жили вне политики и вне управления нашей страной, а это может сделать только частный бизнес. Да. Коллеги, пожалуйста, еще вопрос. «Шелковый путь» газета. Вот вы сказали, что примерная стоимость шаттл-басов будет 150 сомов, да? Вы не опасаетесь, что будет конфликт с местными таксистами? Опасаемся. Мы опасаемся всего, но если опасаться, то тогда можно сразу ничего не делать. Посмотрим, будем решать проблемы по мере их возникновения. Нам необходим транспорт альтернативный тем таксистам, которые не очень, скажем мягко, не очень организованно встречают наших туристов в аэропорту. Попробуем сделать данный шаттл, там посмотрим. Да, круглосуточно. Расписание будет выявлено, пока планируем 2 раза в час. Но, еще раз повторюсь, это будет подстроено, расписание будет и на сайтах, и в аэропорту информационно. Скажем, когда прибывают рейсы, да, то есть они будут ходить через 15 минут. Когда рейсов нету, они могут быть, расписание будет в соответствии с рейсами. Диля Юсупова, пожалуйста, как Добрый день, Кактус Медиа. Очень много грандиозных планов. Мне кажется, что вы подменяете в некоторых моментах другие органы власти. В частности, по созданию шаттл-басов этим должен заниматься Минтранс. В частности, по улучшению инфраструктуры должны заниматься тоже Минтранс, Госстрой. То есть вы должны давать им направление, а не заниматься этим строительством. А почему происходит вот такая подмена понятия? И неужели им неинтересно заниматься? Как законодательно вот это все сделали, потому что я понимаю, что вы вот начали необъятную работу, да, вот, судя по вашим планам, это все классные темы, как бы, но это не ваша компетенция должна быть. Вы должны придумывать концепцию, идею, а реализовывать должны другие. Ну, на мой взгляд. Да, вы абсолютно правы. Мы, в принципе, 30 лет придумывали концепции, идеи, спорили о том, как лучше построить то, как лучше сделать это, завязали в этих спорах, а ВОС и ныне там. Мы не будем сами строить дороги. Естественно, это будет делать Минтранс или будем привлекать какие-то другие доноры, то есть будем искать пути. То есть мы знаем, туризм, он как таковой, что в вашем понимании туризм? Это встретил туриста, отвез его куда-то. Туризм затрагивает все отрасли, он на стыке. И все время, вы знаете,
туризм, каждой отрасли, он оставался был по остаточному принципу. То есть, тот же возьмем Минтранс, да, ну, надо дороги построить к историческим памятникам, но это потом, потому что у нас есть главные основные проблемы построить дорогу Балыкчи-Каракол и так далее. И всегда туризм был по остаточному принципу, то есть мы хотим консолидировать эти проблемы и уже во взаимодействии с другими органами решать их, чему я очень рада. И действительно, я больше 25 лет в туризме, и такое особое внимание именно туризму и зеленый свет дан впервые. Начнем с того, что впервые реальное финансирование произошло, и впервые такое внимание уделено туризму. Попробуем без теории. Я не говорю, что мы будем все это делать без ошибок, но лучше делать что-то, чем совсем ничего не делать. Можно я дополню, ваше позволение? Ну, так как мы сейчас фонд представляем, да, я хочу сказать, что сегодня Кабинет министров применяет новую парадигму в развитии отраслей. Как на кыргызском говорится, бөдөнүн сойса дагы казапчы сойсын дейт. Поэтому пригласили Елену Анатольевну в качестве лидера отрасли. Она колоссальный опыт, здесь живет, работает и поставила компанию с нуля. И лидер именно в отрасли, понимающий именно тематику отрасли. Вот она согласилась прийти работать. Она 25 лет работала у себя в компании, и сейчас пришла именно помочь вытащить всю отрасль. Это первое. Второе, хочу сказать, что мы пытались все 30 лет развивать туризм чиновничьим аппаратом. Вот сейчас какая разница, да, между департаментом туризма и нашим фондом? Разница очень простая. Они чиновники, мы не чиновники. Мы дуиры, они чиновники. То есть они занимаются политикой, они наши партнеры стратегические. Мы им даем предложения, рекомендации. Они разрабатывают именно законодательную базу. Правовую поле они нам именно подгоняют под удобство клиентов. Клиенты — это наши туристы, наши туроператоры и, конечно же, наше население, которое здесь работает в качестве наемные или предпринимателями. И в этом смысле мы сейчас решили консолидировать и артикулировать именно это проекты именно в конкретных действиях. И Минтранс, все эти институты работают, как и прежде, но мы хотим именно вытащить эту отрасль под отдельные, допустим, направления экономики, который даст только мультипликативный эффект. Мы сейчас применяем наилучшие инструменты взаимодействия именно, можно так сказать, государственно-частный диалог, партнерство, да, но на практике вот сейчас мы создали совместную компанию, дочернюю, да, автотранспортную, по шаттл-басам. То есть ребята опытные, способные, они предложили свои услуги, сказали, посчитали финансовую модель. Вы представьте себе, как может сделать этот же, допустим, проект Минтранс. Я не могу предложить себе, да, то есть они чиновники, они определяют политику, направление развития. А мы, дуиры, мы реализуем эти проекты. Вот. И вот от слов к делу, да, то есть хотелось бы именно вам сегодня сказать, что наша позиция такова. Мы хотим сегодня показать результат. И, конечно же, сразу же хочу сказать, будут какие-то недочеты, какие-то технические где не бывает. Вы поэтому, пожалуйста, вы лучше нам помогайте. Мы в будущем сейчас планируем вообще пресс-туры делать для вас. Вот, дай бог, может быть, когда закладку делать будем первые капсулы Респойта, мы вас всех журналистов пригласим на поле. Давайте на улице общаться, потому что там происходит самое главное действие, да? Создание добавленной стоимости, как вот в Кайдзене говорит, гэмба. Гэмба. Приходите в Гэмба, мы там обсудим с вами. Ринчи радио, как вы Мамилебиз абдан зор, жашнакай, баарыбыз түшүнүп атабыз. Албетте, ошондо ой кетиши мүмкүн сырттан, бирок ичибизде эч кандай атаандаштык жок. Алар биздин өнөктөш, алар саясатты белгилеп, тактап берет,
кагаз иштери менен иштейт. Биз сунуштарыбызды беребиз, аналитикабызды беребиз. Алар дагы бизге багы кандайдыр бир суроолорун берет. Биз жооп бергенге багы туристтик тармакта кандай жагдайда кандай иш алып барылып атат дегенге биз дайыма иштешкенге ачыкпыз, даярбыз. Болгону ошого туризм департаменти азыр жаңы шартка көнүш керек да, өздөрүчө. Биз дайым ачыкпыз, дайым келгиле, чогуу иштейли дегеле турабыз. Говори ТВ, пожалуйста. Менин суроом азыр интернет блогдорунда аябай таралып да, ысык көлдөгү пансионаттардын күзгө чейин толуп калды депчи, бош эмес, туристтерге толду. Ушул сиздер жүргүзүп жаткан иш менен байланышы барбы? Мен андай системдүү аналитикалык иш азыр жүрүп атат. Биз азыр мындай маалыматым жок. Толуп калды дегенге багы бул эми текшериш керек да бул маселени. Бирок биздин негизги багыттарыбыздын бири ошо тур сезондо 4 мезгилге узартуу. Санатордук курорттук мекемелерди ишке салуу. Эскилерин болсо жаңылатып, жок болсо ошол жерде жаратылыштык табияттык ресурс болсо ошону багы ден соолукка чыңалай турган мүмкүнчүлүктөр болсо анда жаңысын куруп ишке берүүдө. Аны дагы башкарганда жеке сектор бизнес башкарыш керек. Анан мына кышкысын кандай кылсак? Мына Түндүк Казакстан, Сибирде, Россияда ишканалар бар. Металлургия, оор өндүрүштөгү. Кышкысын 2 ай иштебей калышат да. Ошондо алардын профсоюздары төлөп берет экен акчасын. Бар ден соолугунду чынап кел депчи. Биз ошонун үстүндө да иштеп атабыз да. Эми менин негизги ишим бизде адистерибиз бар, долбоорлор санап иштеп чыккан. Менин негизги ишим ошо сыртка маалыматты чыгаруу, Кыргызстан жөнүндө маалымат көбүнчө берүү. Анан мына расмий тилде айтылган жок, мен азыр айтып коеюн кыргыз тилинде эле. Биз Кыргызстанда 30 жыл бою өзүбүздүн ичибиздеги маселелер менен алекпиз да. Сыртка эчтеке бере албай атабыз да, чыга албай атабыз. Бир дагы санар эттик, англис тилинде каналыбыз жок экен. Бир дагы санар эттик, англис тилинде канал жок. Кыргыз дүйнөгө эмнени тартуулайбыз биз? Кыргыз эл, жери катар эмнени бере алабыз? Эчтеке бере албай, мына өзүбүздүн ичибизде эле маселебизден башыбыз чыкпайт. Мындай табиятыбыз бар, мындай жаратылыш бар, мындай номад деп көчмөндөрдүн биздин өзүбүздүн маданиятыбыз бар деп көрсөткөнгө ушундай канал керек экен да. Урматтуу журналисттер, силер дагы кол кабыш кылып келгиле, концепциясын түзөлү. Ушундай бир канал ачалы деп атабыз да. Кореяныкы Ариан бар, Японияныкы NHK бар, Россияныкы RT бар, Казакстандыкы мына бизнес канал Казак ТВ деген ачылган, Кытайдыкы 15 канал бар, CCTV деп. Региондордон англис тилинде алып барат. Биз дагы ошо өзүбүздү көрсөтүп, алдыга чыгарышыбыз керек да. Анан азыр ошо Кыргызстандын ичинде иштеп аткан курорт, санаторийлердин условиялары тууралуу дагы иш жүргүзүп атасыңарбы? Мисалы, мен бир мисал айтып кете турган болсом, Жалал Абаддагы курорттар барыбызда ал жыл бою жүрөт, иш албатта туристтер дагы көп келет да. Анан бирок талапка ылайыктуу условиялар түзүлгөн эмес. Ушуга кандай? Биз мына жаңы төрөлгөнүбүзгө 100 күн болду деп атпайсызбы? Анан иштегенибизге мына апрелден баштадык, 2,5 ай. Пландарыбыз бар. Ушуну суроо берсеңиз, мен сизге ошентип жооп берейин. Планыбыз бар. Кыргыз Өзбек өнүктүрүү фонду менен азыр сүйлөшүүлөр жүргүздүк. Алар кызыгып атат. Алардын акчабыз бар дейт. Эгер Өзбекстан менен байланышкан, Өзбекстан рыногу менен байланышкан проектиңер болсо, келгиле ишке ашыралы деп атат. Ошо Жалал Абаддагы санаторийда, Арсланбоптун жана тегерек четиндегилерди, өзгөндөгү жакшы мындай дестинациялар бар, ошолорду дагы ошо Кыргыз Өзбек фонду аркылуу ишке ашыралы деген оюбуз бар, азыр пландарыбыз бар. Аларды проектке ашырыш үчүн биз эми ошо келерки айларда тиги санаторий менен сүйлөшүбүз керек, ээлер менен жолугушубуз керек, жер тилкесинин ээлери менен жолугушубуз керек. Биз багы бар эле биз мамлекеттен келдик деп база албай, алардын өздөрүн кызыктырайлы деп атабыз да, тартайлы деп атабыз. Келди проектти чогуу жазайлы, инвестиция тарталы депчи. Мен кошумча алып коеюнчу. Ошол Кыргызстан боюнча инвентаризация жүрүп атат. Бүт жанагы ошол санатория, курорттор боюнча, ошол эле Жалал Абад боюнча. Мына Кыргызстандын профсоюз федерациясынын балансында экен. Бизге справкасын алып таанышып чыгып атабыз. Буюрса атайын өкмөттүн токтому менен рабочий группа түзүлгөн. Бүгүн ишин баштады, көлдөн баштады да.
Максатыбыз ошол бүт анализдеп туруп, анан аларга кандай жардам бере алабыз, эмне шарт түзүш керек, ошого баратабыз да. Бул боюнча процесс уже башталган. Ал эми алар бир 2 айдын ичинде бүтүш керек. Кыргызстан боюнча бүт эмелердичи, курултуурду. А вот, Елена Анатольевна, я извиняюсь, может, я не права, да, но вот, как сказать, первый вопрос, в нашей стране, это, конечно, развитие туризма, да, и мы и открываем там прямые рейсы, автобусы, там поезда с ближайшими странами, да, приглашаем туристов со всего мира. У нас вот уже в последнее время там и 10 тысяч из Индии, и из Ирана, и вот предполагается и из Саудовской Аравии. В общем, и вопрос по поводу загрязнения, по поводу экологии, как бы у нас и без туристов мы сами как бы нечистоплотные. Будет ли, с одной стороны, мы как бы и хотим развивать, но при этом не обращаем внимания на другую сторону. Как вот с этим? Ну, у нас очень спасибо, что задали этот вопрос, потому что он на самом деле очень важен. У нас есть два пути. То есть вообще никого не принимать и жить в чистейшей, гордые и бедные, да, в чистейшей стране пить чистейшую воду, или второе, все-таки потихонечку начать культуру и воспитывать бережное отношение к природе. Я могу сказать, что сейчас нынешнее поколение совершенно относится по-другому к природе, чем наше. И большая проблема, вот я сегодня, мы с Аидом начали свой рабочий день в 5:30 утра, ездили в горы, и я опять повторюсь, что многие туристы разбрасывают мусор не потому, что они разбрасывают, потому что им некуда его выбросить. То есть нету мусорных баков, нету указателей, где следующий бак. Это масштабная работа, то есть это тоже, вновь я хочу сказать, что это не делается на раз-два, что мы начали бороться за чистоту нашей природы, и на следующий год это будет все чистое. Это постепенный, трудоемкий процесс, но я могу сказать, что он уже идет, потому что он произошел в сознании. То есть вы посмотрите на нашу молодежь, они уже не оставляют мусор после себя, они уже совершенно, это прошло по изменению в сознании. И сейчас нам нужно только со стороны государства именно создать условия, чтобы показывать, куда бросать мусор и как им пользоваться. То есть сейчас наша задача поработать над этим. Это как раз к вопросу, тоже вроде не касается туризма, да, но сейчас мы встречались только с Минприроды, договорились о том, что мы предоставим проект. Готов частный сектор вывозить мусор, только покажите куда. Сейчас мы вот из всех ущельев будем там организовывать этот процесс раз в неделю и так далее. Ну и, наверное, я хочу сказать, да, в окончании такие... Туризм, да? Туроператор, банковская гарантия есть еще. И хочу, наверное, сказать такие интересные факты. Они будут интересны, то есть уже о нашей работе. Ну, первое, что проблемы я не стала озвучивать, у нас отсутствует туристическая грамотность в стране, у нас нету хорошего туристического образования мирового уровня. Сейчас это тоже наша работа, это работа не Министерства образования, это наша, потому что это наши кадры, которые необходимы нас, и лучше самим позаботиться об этом. То есть работаем над этим, вот буквально на днях должны мы заключить меморандум с Чехией об обучении, о выездных сессиях обучения. И, наверное, самое интересное, буквально вчера мы заключили, сегодня должны подписать договор, мы создали совместно с фондом наследия великих кочевников продукт «Экскурсия на Кумтор». То есть теперь каждый может поехать, желающий, на Кумтор, посмотреть, а что же там происходит на самом деле, потому что на самом деле там одно, а нам врут другое. То есть эта экскурсия будет доступна, это новый продукт в нашей стране, и это новый, скажем так, промышленный, да, туризм. Я могу сказать, что вот в Казахстане очень популярны экскурсии на Байконур во время запуска. Это и заработок, это и открытость, то есть и такое же наше движение.
Вы знаете, я думаю, что посмотрим. Вот мы сейчас как раз мы в процессе калькуляции. Я думаю, что это будет в районе $500 стоить. Человек. Да, На сколько дней? это будет день. То есть это будет, как это будет выстроено, может быть дешевле, я пока, то есть, но это будет стоить не 5000 сомов, это раньше, то есть сбор будет в определенные, как мы планируем, может быть будут детали какие-то, допустим, в пятницу будет сбор у подножия Барскауна, у начала ущелья, и там уже и медицинский осмотр, то есть уже транспорт контурский приезжает, собирает группу, и там полностью они посещают все карьеры, кушают вместе с горняками, и к вечеру их возвращают на место. Это не стратегический объект, где, может быть, ну мало ли, шпионы там. Я еще раз говорю, у нас есть два варианта: ничего не делать и всего бояться, а можно пробовать. Вот сейчас просто... Извините, почему на Байконур казахи не пускают, не боятся запускать, а мы боимся? Вот, например, для меня лично, да, очень интересно побыть в Тактугульском ГЭС. Ну, говорят, стратегический объект. Ну, я, например, собой разве представляю, ну, как бы, опасность? А вдруг, кто вас знает? А кто, да, может, я из вилки сделаю оружие. Ну, вопрос-то в другом. Вопрос-то в том, что как подойти к этому. Тактугульский ГЭС — это тоже наследие, да, наших родителей. И мы здесь тоже хотим посмотреть, если организованно это все провести, сделать туры, почему нельзя? Спасибо. Коллеги, вопросов нет, да? Ну, позвольте тогда на этом мы завершим. Спасибо вам большое. Спасибо вам. Успехов.